Lasi alanglitum team sitame. Pini dak Moheswar Kathar laso kapathu aklam along dak ok kehai ketok, mo alam karjulong chelo neli ke zero point mus karjulong long. Ok kehai ketok, laso along ilitum along pini Narendra Modi pirthe mo kachetlang, kachethang klum a Prime Minister. Lapen ke Bharat angkang along, India angkang along kachethang klum a Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma. Mane Team Karbi Anglong along klem rapet nangpu laso jakong horang nangpidunpo pu pini pen laso kedeng karcho. Kolom Sing Teron akehai, alangli ke CPIML a-candidate lo, CPIML pen che-o pen alangli pini ke Team Karbi Anglong BJP party along alangliphan kedeng karchopon. Lapen ke Sarmen Kramsa, APHLC Finance Secretary, mohet lam kethan abang pulo, alangli tame J.I. Kathar ningkan pho rat aphan kethan, hokpet alam si kethan ma, kali kalang ma, alangli ning aklong alam, alangli munthi parsik si, halaso party pen che-o pen pini alangli Team Karbi Anglong BJP party along pini kedengpon. Lapen anparta Joyson Tisso, alangli Congress a-president lo, alangli tame pini laso party pen che-o si dak Team Karbi Anglong along BJP party klem rapet nangpu. Laso kedo-an aphai abang ke bang 1502. Pini dak Moheswar Kathar apathu aklam along pen, ok kehai ketok pen Pangrumpet pen Borjan constituency bidai pho chok-el lo dak kedeng karcho. Karbi kurpho, Ejang, Klungjang, Lijang, Tungjang, Hanjang, kali bang alang don bang reto. Lake Maising Timung lo, lake Khoring hi lo. Latum si nangkacharchong pon Tuliram Ronghang thi-el ma thi-el pu, ladak me nang la. Lake, lake. Lake, sita, laso jutang nang ke itum pagir nangpo. Laso jutang pagir nangpo. Kachiputok, kachesorsa, thithe pinpin aphan kapithiton, laso jutang nang ke lele, neli ladak, hodak dak, Sainik School along itum chijinso meme. Hodak dak kelang dam ho, Surjya Rongphar, neliphan nangpulo, ladak, Kuki pen Karbi laso aron ahut, char sai melo, bengroi ma pen pen nangte. Ha? Bangkre sirkep atum, aphi si neli karjulong. Bangkre sirkep atum, Kuki, okchun pran atum itum Karbi atum aphan, apran endet. Lasi latum aphan, neli dak achatai pen ta pimremlo, lason oklam lo keklem a-Kuki atum aphan, neli dak pen ta pimremlo. Lapen ke neli chechaklo, alangtum aphan, atum atum aphan, neli lakh pho pho tangka piji pu. Lapen ke, laso teklo, mate Durga Puja aphi tame, lakh pho pho tangka, prapjin pen pipo pusi neli latum aphan piji. Lapen ke, halatum, atai mepin nangchithidun aphan, haladak ta, neli ta, scheme patiarlo, laso keklem ponji asai deng ta, neli klem ponpo pusi pachinilo. Nelitum pini abang dak la Moheswar Ingti Kathar arong zero point pu ta pu. Kehai ketok. Adim pu ta havar pu ta pu. Lasi pini 1562 Congress a-candidate, independent a-candidate pen chenglok APHLC Finance Secretary lapen ke SC ta do Pangrumpet pen 1562 amonit atum pini dak Congress, CPIML lapen ke APHLC lapen SC. Lasi pini lason dak thaksi along kaprek kaprek along tame son kejoinji aprogram do sita nelitum PTR election ta dun nangkokji. Lasi elong alongsi petai pho petai throk throksi kirui angselo. Lasi rat Karbi Anglong arat atum ke nangtum chinine, Karbi atum ke reset seta menmen ke la alangtum kroidundet ti kethan aling seta aphi munthi munthi po, lang parsikpo, chinipo, o kali, lake rat aphan kekoi ta alam pu lahai chini pensi pini kedo-an arat atum tame, Congress along kedo arat atum tame, APHLC along kedo arat atum tame, CPIM along kedo arat tame, BJP aparty Team Karbi Anglong along ahokpet keklem aparty Hemprek pen chenglok lapen kapadevelopment kachingthur asai angdeng tame alangtum ahokpetsi sai angdeng keklem pu chinisi pini alangtum tame BJP aparty along achupa. Sir, Borjan alongsi, non an kotai pho choklo sir, mass joining lasi. Bangpet kona muluk bangko po sir. Arnisi nelitum la district joint extended meeting kedo ke, halaso assessment ke 1772. Dak ke join tang petai phli an ke. Pini ako 1562 plus lo pulote. Thanks, sir. Dei, dei.